Neza neza turi mu ntara ya Gitega, ni komine Gitega, ni zone Mungwa, turi ku mutumba wa Kibiri neza neza, aho musanzwe mubona yuko twashikiriye abariko barakora imetoma. Tubabwira ni umwuga w'ubucuzi. Aho imbere yanyu murabona, imbere ya kamera dufise nde? Is your boy Santret, behind the camera ni Zwing musanzwe mumenyereye. Tuba dufise kuri mic ya kabiri ni Ani, mwamaze kumubona, ibintu byamaze kugenda neza, mukuboneka cyane. Hanyuma twagendeye umucuzi agomba twidondore mu kanya gatoya. Tubahe ikaze mwese mwadaye mukurikirana wa Division TV, aho musanzwe mubona yuko ibintu bimeze neza. Hanyuma tumwakire cyane ku mwuga wiwe, umwuga usanzwe umeze neza cyane. Icyo twababwiye yuko tuzobana burana, tugomba tubereke uko ibintu basanzwe bigenda. Aha twashyitse mutama, turababwiye cyane mutama. Bwakeye neza. Mushobora kwidondora ariko badukurikirana. Ngende baramunyeretse. Murakoze cyane, yego. Ndacura ibyuma by'amakinga, ndacura ibyuma by'amashoka, Yego. imihoro, amasuka, byose byose ndabikora. Yego. Musanzwe mukora ivyuma bitandukanye nk'uko usanzwe tubasanze ku kazi kanyu yego. Hama nk'uko bisanzwe muriko muracura, mushaka kudusigura kimwe kimwe ukwacu, mutubwira ati iki kimeze gute? Mushaka kudusigura uko vyagiye bigenda, ko mwabitanguye, umwuga ko mwawutanguye. Yego, umwuga utanga umuntu akiri umwana. Umuntu yabikuriye ko kuri basokuru na basokuruza twaguma tubona babikora. Turabikurikira rero, mugabo umuntu agakora ico yumviye mu mutwe wiwe ategereye. Tutabitegera mu mutwe birashobora kunanira, mugabo uwo wagitegereye uragikora ukakirangura. Jewe rero ndacura ibintu vy'ibyo vy'amakinga, ifu yo kuguru, ndacura intuzeye isitendi y'ikinga. Ndacura intuzeye ishoka isatura ibiti. Ndacura intuzeye ikanya irima amabuye, ibifise amenyo atatu mugabo. Yego, zimwe zo kurima umushike. Mashaka kudusigura iki n'iki gamutanga? Kiba wita umuvuba. Umuvuba ukoresha gute muto? Umuvuba turavuguta. Vuguta, vuguta. Ushato rw'intama. Vuguta turabe muto. Tugashobora. Vuguta nyine bavuguta. Urumva twebwe kuri tuvuguta tukoresha amaboko yose. Abari kuri ushato rw'amaguru rw'intama. N'urushato rw'intama. Rw'intama. Hakaba hariko ikintu kibumvye twabaje gifise inkono zibiri. Bagatobora munsi hagaca impemu, ugashaka ikintu c'ibumba, umushobora kuca waka, umuntu agaca ahondagura. Aha tuba mu cyangwa haba hajayo iki? Aha haja ko amakara, n'amakara ariko. Amakara y'iki? Amakara y'ibiti? Y'ibiti bisanzwe. Ibiti bisanzwe. Ariko aha indani muca mushira? Nta kindi kiriyo, oya. Nico gishobora kugonda ibinyene canke? Tuca tugoresha inyundo. Inyundo. Mashaka gutera inyundo, mushaka kugonda muto? Yego, tushobora kubona nkuko urabona nk'ibiti nakira inyundo nkagonda gutya, urabona? Kandi ngona kibisi. Nk'ubu ushobora kuba uronka kuri kimwe kimwe ugikora iki cuma, ukizana kimeze ukunye cyangwa urakirangura? Ncuma tuja kuba babirangura igitaga, tukagwa ku munzani. Baja hajya igitega muri centre ville, muca mwabona bagenda ku munzani bakabigura. Ariko kugira ngo mushikeho ntibagora. Bisaba itike nyene. Umugabo amwe mukora kuva ryari gamuta? Kuva mu bwana. Kuva mu bwana ariko arakora umwuga. Yego, bakunzi ba Division TV, TV online, mwumva yuko umwuga yamye akorerako, kandi umurya mwuga mame tubona ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Turafise ukuntu twama tubona bariko barakora, bagenda kurima imishike, kumbe ubede bo ngaha muri komine Gitega, intara ya Gitega, zone Mungwa, umutumba ni Kibiri, hama ni kumusama ntushaka kumusha umusanga umukeneye ngaha hepfo ariko inimero cha tuzibahereza, noneho cha tumushikira, hama bakorera ibintu bitandukanye. Turetse ibi bijyanye n'ivy'amakinga, bimwe bita amashoka, mwamwo ishoka zisatura ibiti. Ishoka zino turazikora nyene. Bakora ishoka. Zikava mu mositeri zijya munsi y'umuduga, nazo tuzikura Igitega. Muzikora muki? Mu y'amamositeri. Amarasoro y'imodoka. Amamortisere. Y'imiduga niyo tuzikuramo. Kumbe zya amortisere z'imiduga iyo zapfuye cyangwa zya zijya amortisere byavunaguritse. Zya byavunaguritse. Mutama beda uyu mbeda aca ayikoramo ishoka imisatura ibiti. Ibiti. Bayita ngo mu Kirundi? Imarabwira. Irindi bayita? Ikibezi. Irindi? Incabiti. Intabiti wala. Incabiti. Murakoze cyane ko tumbwira kandi ibintu bikomeye cyane rwose. Ngaha uno muvuba mwamaze kuvyumva, umuvuba yuko ushobora gukora ibintu bitandukanye. Twamaze kumva yuko ngaha bashaka guhingura ibintu bitandukanye. Aha kantu kubatse kubakita gute muto? Aka Ahantu turi. Murabona ahantu hubatse, murabona ahantu hubatse hatwibereye. Muhita muki? Aho bakorera ivyuma kenshi Bahita mu ruganda. Ni mu ruganda. Mu ruganda. Mu ruganda. Kuki bahita mu ruganda? Aha bahita mu ruganda ahandi. Ni kubera iki bahita mu ruganda? Kubera aka kazu kubatse kugira ngo ntunyagirwe, kugira ngo n'izuba ntirikwakire. Aha ni kurondera umuco kugira ngo ntunyagirwe, nico bavuga ngo mu ruganda rw'ahantu bacurira. Ariko bakunda kubaza akazi kose bubatse kameze nk'uko none kuba akazi hari kose bashaka kita uruganda. Oya. Kubera iki bakita uruganda? Bitwa ko ari umwuga mfise nkoreramwo. Na akazu nk'aka iyo bagakora, ni ukuvuga baca bakita uruganda mu gihe tuko turafise ibintu ko bagahinguriramwo. Mwabonye twamaze kubabwira iki cuma, muramukibona kenshi ibi vyuma. Iki cuma gicugwa n'umutama bita Beda, kuvuga ziya amortisseur z'imodoka iyo zapfuye baca zigenda akazirangura mu gisagara ca Gitega, n'intara ya Gitega, capitale politique. Twamaze kubabwira ndemo dukurikirana kandi ca amatoni tubereka ibindi bintu byinshi afite ibintu byinshi akoresha. Kuva kera twari dufise umwuga, twaba twumva abakera bahora bakora ibintu bijyanye n'ibintu by'iwacu ubwacu. Uravye ibintu mwebwe mukora n'ivyo abazungu batuzanira, niki mubona coba gifise kuramba? N'icya kiramba mwisunze ibyo abazungu batuzanira, mukaraba n'agaciro mwebwe babiha ibintu by'iwanyu, n'ikihe coba kiramba kuruta ibindi? Ibintu byamba cyane by'abacu n'iby'iwacu bacu. Murakoze cyane, mwabyumvise. Ni ukuvuga n'ubu ukaba ukeneye umupanga umeze neza, umupanga mwiza ushobora kuramba, apana ibyo byavuye hariya bya Burayi. Mutama Beda ngaha muramubona ashobora Ndawushobora nyene. arawugukora umupanga mwiza, umupanga ufise ubuhinga umeze neza cyane, keretse ajya amarangi tubona. Mutama Beda ashobora kugukorera umupanga umeze neza kandi umeze neza cyane. Ndawukora. Yego. Ariko turafise ukuntu tuba turasubira iby'iwacu, tuba turarengera iby'iwacu. Mbega mutama, mahoro. Ni igiki wosaba nk'Umurundi wese agakurikirana? Bityo musaba, uravye ko nuko bagafata ibintu, bagafata ibyabo ibiva hanze y'igihugu, bakajya baha agaciro gusumba iby'iwacu, umwuga w'abasogokuru n'abasogokuruza bamwe bakora. Ni iki wowe urabasaba? Ubona ubasaba iki? Basaba ubabwira iki? No gashaka imfashanyo bakadufasha, bakadutera, tukabondera umutahe munini, tugakora ibintu by'ingirakamaro. Yes, mwavyumvise, ibintu by'ingirakamaro, ibintu bikomeye cyane, ibintu biba bishobora kuramba bigateza imbere noneho abantu b'iwacu mu gihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi kirafise impano nyinshi, gifise impano nyinshi igihugu cy'u Burundi, ariko ingorane nibwo tuba supporting abiwacu bagenza kinga nk'iki cuma iki cavuye gamutama. Ico cavuye Igitega. Iyo biva Igitega niyo tubirangura. Mwavuze ko murangura kubira. Kandi ku mafaranga azimvye. Tukabirangura ku mafaranga azimvye, ariko ingorane dufise iyo tugomba gukoresha ibintu ca tugenda kugura birya by'abazungu, ntibiramba kuruta ibyo Mutama Beda abikorera. N'intara ya Gitega ni komine Gitega, zone mu ngo tumba Kibiri, ni ku Musama. Usanga nyine. Mutama, Oui. habarangira nko gukenera bunyene, wo gukenera nk'ubu nyene, wo gukenera ubu uri ngaha mu gihugu cy'u Burundi, yo gukenera yo gutora gute? Iyo usanga hanyine muhira nuko atahonda. Habarangira nk'uwavuye ahagaze mu gisagara cya Gitega kugira gushikire, yo gushikira gute? Irashikire ntigiye kunshikiye. Yo gushikira gute? Kunshikira ntirigoye, no kumanuka no kuvuga Igitego, ukazana ikaburimbi, ukaza ufise ahantu ku hari amasanganzira bashaka kurangira ahantu hacura ivyuma, ushobora kuntora. Ahantu bacura ivyuma muri komine ya Gitega, muri zone Mungwa, umutumba wa Kibiri. Kibiri. Musama ni iki? Aka n'agacimbiri. Agacimbiri Musama. Ukiyashika mu Karugina. Karugina. Ku mategeko ni Nkundusi, bakavuga Nkundusi. Nkundusi. Si Musama, ni Nkundusi kuko Mutama Bede muca mushikira ubwo nyene vyoroshe, hanyuma agaca aheza akagucurira, akakwereka, ahaguha ibi byose bikenewe. Kenewe. Murakoze mutama. Hanyuma kugira ngo dusezere cyangwa dusezerane n'abariko baradukurikirana, tugomba tubabaze akantu kamwe. Ubu nyene hari abo baba bakeneye kugufasha ikintu canke abo wofasha ikintu, keretse abo gufasha gusa, nawe ubwawe ufise abo ushobora gufasha, kuko umwuga vyasaba yuko uba ari umwuga nkuko twebwe ari uw'abasogokuru na basogokuruza, bisaba yuko natwe abana banyu muwuturaga. Mutama, abana banyu muba muriko murabereka umwuga. Turabubereka nyene, turabuberetse boca baja boca bava biba, turabubereka nyene. Umwana yoba azi gufata umuvuba. Barabizi nyene. Barabizi. Yego, barabereka. Umva nabona kubwa mbere yuko kugira ngo ukore ikintu ariwe wiyanja mu mutwe wawe, ukamenya ico wubaka n'icyo ufonda. Umva biva mu mutwe wawe rero. Uri kijuju urabura n'ico muga mu nganda ndakwereka ukuntu bigenza. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Rero nk'ubu uwo keneye kwiga uwo mwuga ni gute gutora? Mu jewe n'ubu ngo jewe nakwiye ko mba nk'ubu ukeneye nk'ubu ucunyereka. Twagiye. Nazanye inkundu sije ndamwereka. Twagiye. Bafata gute? Mwawo ni mutamenyereka no. Nyereka. Abo aho mucanwa uca waka. Kuvuga atuko turarungika umucanwa. Niki? Iyi urarungika. Amwe yavuga ati uca intoboro zitatu. Zibiri nizi. Umva carahiye ni carahiye. Ucisokera kugira ngo kintigishe ikintu kizibiri umucanwa. Ikintu kizibiri umucanwa. Kizibiri kintigishe. Gishi kugira ngo ntigishe. Hama yatuguma tugira tubakura. Tuvuguta. Umucanwa ku mukara hariya. Icuma kiba kiri hehe? Kiba kiri mu ziko. Shiramo turayo. Shiramo nane shiramo. Mwabonye. Mwami mucango shuga umukara. Cha cuma kiri mu ngaha yavuze ko cyagira iki? Cyashaki? Cyashaka ngo kigatukura gose. Atukura cyane. Nkagihonda coroshe. Uwa mugabo we dara gutelefona. Mwabo. Kukabaza n'abandari. Acha yikura muraba. Mwabo. Umbe. Ucureha ngaku kugira ngo yemwe. Mwabo. Gishushe. Yego. Agishe murabona gishushe cyane. Kirashushe gose. Gitukuye. Okay. Ako fatisha na gake. Aka bateko akadofatisha umurinzi w'intuzeye umurinzi bawita umurinzi ba beki yashama bashita guki. Umunyinya. Numuri umunyinya. Agashisho kumunya niko dufashisha. Agashisho kumunya niko baca bafatisha. Hanyuma canke naho dukoresha ipenzi. Bimwe by'amahoye. Bafatisha. N'ubu kivuye murakoze cyane. Ariko mu ibi ukoresha igiti cyo cyose. Kuko ari igiti gitamanye. Kibazano. Turabaza. Yego. Nitwe tuvyibazira ibi. Twamaze kubona ikintu gikomeye cyane. Ibintu no maya turi mu bintu bikomeye cyane rwose. Umwe mutamara karagirike ekaravuguta umuvuba. Dusigurire ko turabona ibikoresho byinshi biko badutangaza. Iki gikoresho batubwiye ikikoresho amenyo atatu. Iyo ni kanya, ikanya y'amabuye. Irima amabuye. Irima amabuye. Mugabo nshaka agafunika amagazini. Aka gafuni. Aka kahize kanshirako. Kuvuga aka? Aka. Genjuriki aka nagafuni nshirako. Aka kaba karaheze. Aka kare amagashirako. Ngateranya. Ariko iki cyose ni uba. Ibintu vyigirira. Wabikoze wenyine. Wabikoreye ngako mu nyene. Nuno mucamo. Muri mucamo. Ariko abarundi bene wacu. Murabone kumbe ibintu vyose ni by'iwacu ariko niko ndatangara mutaba uvuze yuko ari wenye wayitarije wenyine hano hagonda wenyine ndavyikoreza yego ariko aka niko nzabwa byo kugura ku munza n'igitega hano babigura funi zahetse hama ariko ugize ukabishusha gacuza gatira mpereza kintu kimeze nk'uko neza cyari cyiza rwose ndavyigirira ibi ni wenyine uvyigirira murakoze cyane hanyuma aka gakoriye aha kari akantu gashacura ibyoya ngo gicike ikintu kigomba gucacura gira gicike murakoze ko nakoresheje menege ngaca nkoresha akantu ntacuza kugira ntacure kiba gishushe ngaca nshira ngaha ngaca mponda gicika iki ngaca nshira ngaha mbangira gutya ntacura gutya nkika gicika ukubiseho gusa bagibe gishushe gicika gishushe kuvuga mereze iyi ni mereze rero iyi ni mereze iyi ni mereze y'ikirundi wacu iyi ni isubirira ya mereze sivyo muta kuvuga ushize ko nkuko ugaca nkubita ko gishushe cagicika nemehe kurikirana kurikirana kurikirana. Aha ndiko ndacacura, urabona ko ntigihongoka. Kavura. Mpaka ushushe ushushare gaca. Kugira ndondere uburyo bwo kugira ngo kigwire. Yego. Ahantu kugira ngo ariko aragicacura mubibona. Kugira iyi ni amereze barira. Ni amereze baba z'abazungu, ariko Tababed ashobora kugicacura akoresheje mereze y'icuma. Yego. Kiracika iki? Bakunzi badakizi mukasanga mubibona ko maze ko tweka ubuhinga twame twumva ku basokuru n'abasokuruza bari batubwira ngo babikora gute. Nawe mutama nguko uku niko ashobora gucacura icuma, ahubwo mwe kubigwiza tukabibona neza cyane yuko ari ibintu bitangaje, biranatangaje kandi cyane. Aba abenegihugu baba bakeneye kubona umwuga wo gucura. Umwuga wo gucura mbega ugenda gute, watanguriye hehe? Ko batubwira ko umwuga w'abasokuru n'abasogokuruza, batubwira ati twereke ibya kera byari bimeze gute, ubu ibihari ko tuhati ibya kera, ko tuhati ibya kera, dukeneye mwebwe nyene muko murabikora, nko dukorera imipanga y'amafire mwebwe muko murazikora. Irya fire y'ikinga niyi ni umutama bede niwe yateranije, mwebwe nimwe twaje kurondera kuvuga. Rero umwanya two tuganira namwe, twashaka namwe mubibwire muri bande mwebwe. Jewe nitwabeza akazi harunyeretse. Wande? Uwa Sipano bankurunaze, Sipano bankurunaze, ntawe ntawe ndaba, ntawe sewe sokuru wacu, ntawe ndaba, ntawe sewe, ntawe nzi, ngende ngaho nyene. Urakoze cyane mutama. Yego, murakoze rwose, tumwe tubashimye cyane. Nagize neza. Umunsi wose wo kubakenera muzotwitabe. Neza rwose ndobitaba. Murakoze cyane, murakoze kutwitaba. Bakunze bakoma dukurikirana wa Division TV, umwanya twari ku mutumba wa Kibiri. Wa Kibiri. Twari ku Musama, ni intara n'agacimbiri Nkundusi. Murakoze cyane. Ni intara ya Gitega, ni capitale politique, ni intara Nyabagendo. Kiratano. Cya cuma cyari kuba dufise rero ngiki, yamaze gicacura byaheze. Naheje gucacuye ubu nyene na mereze yiwe. Yego. Murakoze cyane. Nawe ari kinini wenda ndahimba gicika. Kamaze kubona yuko ubuhinga kumbe tufise ubuhinga kandi bwinshi cyane. Ubuhinga buriho kandi nta kiyorere nimwe. Ubwise ndubu ndazi kubyubaka. Ibi byose arashobora kubyubaka. Murakoze cyane. Noneho dushobora kuba tubona yuko ibintu mu Burundi kumbe birahari. Iyo ni siteni shima akakaza ku siteni ko siteni ikinga. Hanoza akantu kagatimbo nayo nkuri Gitega rero nkashaka kuraka akagira kica polira nkashashirako kachaka ikinga. Mutama murakoze cyane. Ashanye tubashimira cyane. Umwuga kavukira nuyu mwamaze kubona ico bita incabiki ishoka iyi arayikora ataki na kimwe gisabwe, wenyine arayikorera ubwawe akayigereza agashiramo icyo bakita gute umuhini muhini bakora muki umukaratusi agenda ukawuca mu gacuraba gacushirako ukwirikira gaca ishoka ninziya muramubona none murazizi namwe yasatura ibiti ni mutama kumenga ivyo kurenza kutuzogaruka tuganira undi munsi. Muragaruka tubashimira. Muragize neza cyane abakurikira Wide Vision TV, mwane mukurikirana kandi tubantemereka n'ibindi. Ciao ciao. Mutama Ben umukeneye yamaze kutubwira uko bizogenda, none uzodukenera inimero ngaha hepfo muce mutubwira tukamubashikiriza hama akabereka ibitandukanye. Murakoze cyane. Murakoze. Umunsi mwiza.